Grobowiec cesarza Tuduka w Hue. Za chwilę zobaczycie cały ten wspaniały i rozległy kompleks. Grobowiec cesarza to jedno z najbardziej klimatycznych miejsc w całym Wietnamie. To nie tylko miejsce pochówku, ale ogromny kompleks pałacowo-ogrodowy, który miał być dla władcy azylem jeszcze za jego życia. Cesarz panował w XIX wieku. Kompleks powstał jeszcze za życia cesarza, jako jego prywatna rezydencja. Cesarz spędzał tu swój czas, odpoczywał. Był jednym z najdłużej rządzących cesarzy swojej dynastii. Jednocześnie uchodził za władcę bardzo melancholijnego. Uwielbiał ciszę, naturę i poezję. To właśnie dlatego cały kompleks zaprojektowano tak, aby idealnie wpasował się w otaczający krajobraz. Nie ma tu przepychu typowego dla innych grobowców. Zamiast tego dominuje spokój, harmonia i naturalne piękno. Tuduk regularnie przyjeżdżał tutaj, by odpoczywać, spotykać się z dworem i tworzyć poezję w otoczeniu natury. Tuduk był bardziej poetą niż strategiem, co często mu zarzucano. A nie, twarde te. Ło, kochany, jak Bycze. Wszystko jest bardzo stonowane i spokojne, pełne symboliki i ciszy. Każdy element miał swoje znaczenie. Budowa trwała kilka lat i wymagała ogromnej pracy tysięcy ludzi. To była ogromna inwestycja oraz wielkie obciążenie dla mieszkańców, co wywoływało niezadowolenie. Całość tego kompleksu zaprojektowano zgodnie z zasadami harmonii, tak aby każdy element pasował do krajobrazu. Podobno ciężkie warunki pracy przy budowie doprowadziły nawet do buntu robotników. To pokazuje tylko całą skalę tego projektu i jego ogromny koszt. O Jezu, jaka ciepła. Tu macie kompleks w miniaturce. Widzicie, jaki to jest mega rozległy teren? Kompleks składa się z wielu budynków, świątyń i pawilonów, rozsianych wśród zieleni. Całość przypomina bardziej park niż miejsce pochówku. To robi zdecydowanie ogromne wrażenie, zwłaszcza na żywo. Spacerując tutaj możecie poczuć, jak bardzo cesarz cenił sobie samotność i kontakt z naturą. To miejsce sprzyja refleksji i wyciszeniu. Nie ma tu również tłumów, jak w innych atrakcjach. Dzięki temu klimat jest wyjątkowy. To miejsce naprawdę uspokaja. Jedną z największych tajemnic tego miejsca jest fakt, że prawdziwe miejsce pochówku cesarza do dziś jest nieznane. To dodaje temu miejscu tajemniczości i jeszcze większego klimatu. Dosłownie czuć tu historię. Podobno wszystkie osoby, które znały dokładną lokalizację grobu, zostały zabite. Dzięki temu nikt do dzisiaj nie jest pewien, gdzie dokładnie spoczywa cesarz. To jedna z największych zagadek tego miejsca. Chcesz wesprzeć mój kanał i pomóc mi w realizacji marzeń? Wystarczy, że postawisz mi wirtualną kawę o dowolnej kwocie.
Link znajdziesz w opisie. Bez rejestracji i bez zakładania konta. Za wszelkie wsparcie bardzo dziękuję. Znajdujemy się przed kamiennym pogrzebowym. Każdy grób, każda krypta, cmentarz, jak go nazwiecie, jak to określicie niezależnie, każdy władca miał taki kamień postawiony. Oczywiście nie jest to wybudowane, jest to z jednego kamienia wszystko wyrzeźbione. Z reguły zasada jest taka, że to zawsze po śmierci syn, prawda, opisuje potem historię swojego ojca, dziecka, natomiast on tu sam jeszcze zdążył się wystukać i wypisać na tym kamieniu całą swoją historię. Między innymi przepraszając za to, że za jego właśnie rządów Francuzi weszli do panowania Wietnam. Także tu takie rozliczenie jego jest między innymi właśnie na kamieniu. Jest inside here? Is inside here? No. Troszeczkę dalej. Trzeba dojść, Nie nie? było już, bo Trzeba zasłużyć na prezent. lewo, prawo można przejść dookoła. Wiem, można. A kto widzi? Przecież ja cię nie podkabluję. Sam dotknę. Wiesz, szanuję jak coś I to, Ale nie odleciało, nie? to widać. Dawaj, czekaj, zaraz będziemy skrobać. Jedno łódko weźmiemy. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Każdy krok tutaj odkrywa coś nowego. Ten plecak widzę, że już mi blaknie. Tyle razy był to był na końcu. Także nie wiem. Chyba jeszcze wycieczka i koniec. O cheder. Kompleks zajmuje ogromny teren. To jest jeden z największych grobowców cesarskich w całym Hue. Rozciąga się bardzo szeroko, na kilkudziesięciu hektarach ziemi. Tamten był 1930, a ten jest 1800. To jest ta sama dynastia, tak, tylko jedna była Angielów. Jak widzicie, architektura wokół idealnie łączy się z naturą. To właśnie ta harmonia sprawia, że Grobowiec wyróżnia się na tle innych miejsc w Wietnamie. To miejsce nie jest krzykliwe. Zamiast tego przyciąga swoim spokojem i specjalną atmosferą, której trudno doświadczyć gdziekolwiek indziej. Cały ten kompleks pozostanie w mojej pamięci na długo. Znajdują się tu pawilony, świątynie oraz miejsca przeznaczone do odpoczynku cesarza. Nie wszystkie budynki przetrwały do dzisiaj. Idziemy jeszcze. Jeszcze będzie jeden grobowiec. Część budynków została zniszczona przez czas, warunki atmosferyczne oraz konflikty, które przeszły przez ten region. Mimo to zachwyca. Drzwi. Zapukamy sobie i zobaczymy, jakie to są. Jezus, blacha. Już czuję, jak leci ze mnie pod tak, jak głową ruszam.
Tuduk był jednym z najbardziej wykształconych cesarzy. Napisał setki wierszy i tekstów, które do dziś są ważną częścią wietnamskiej kultury. Cesarz Tuduk nie miał własnych dzieci, dlatego jego następcą został adoptowany syn. O, proszę, jakie wielkie owoce na wyciągnięcie ręki. Co trzeba ściągać? Spodnie czy co? Spodnie. Na środku kompleksu znajduje się duży, spokojny staw, który był jednym z ulubionych miejsc cesarza. To tutaj pływał łodzią, odpoczywał i pisał poezję, obserwując naturę wokół siebie. Staw ten nie tylko stanowił centrum relaksu i inspiracji dla cesarza, ale także pełnił ważną rolę w kulturalnym i społecznym życiu dworu. Wokół organizowano nawet wieczory poetyckie czy koncerty. Ja to pokroju podjadam. Mamy normalnie wielkie bydlaki jak Nie? Takie spaślaki. Zdjęcia, ale jakie ładne. Spaślaki Czerwono. takie. Ten to musi być facet. Jego spokojna tafla wody odbija niebo i otaczające go drzewa, tworząc niepowtarzalną atmosferę sprzyjającą kontemplacji i twórczości. Wspomnienia cesarza związane z tym miejscem przetrwały wieki. Woda w stawie odbija drzewa i budynki, tworząc niemal idealny, symetryczny krajobraz. To miejsce wygląda jak żywy obraz, szczególnie o poranku. Staw w ogrodzie cesarskim nie był jedynie elementem dekoracyjnym. Jego obecność wprowadzała do otoczenia spokój, równowagę i harmonię, które były kluczowe dla dobrego samopoczucia cesarza oraz dla estetyki całego założenia ogrodowego. Woda jako symbol czystości i życia przyciąga różnorodne formy życia, od ptaków po roślinność wodną, co z kolei tworzyło naturalne, harmonijne środowisko. Tu mi ciepaj pod. Ciepaj. No, ciepaj to całe, chłopie, bo już wychodzą. Całe, tylko bez worka. Có vẻ là mút và nó không chịu. Và có một cái là cái mút Jakie fajne wielkie. Teraz wyszła. Chcesz wesprzeć mój kanał i pomóc mi w realizacji marzeń? Wystarczy, że postawisz mi wirtualną kawę o dowolnej kwocie. Link znajdziesz w opisie. Bez rejestracji i bez zakładania konta. Za wszelkie wsparcie bardzo dziękuję.